Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong, itum Hamren Regional Committee lapen dak KSA Hamren Head Branch itum chelangpet pen dak Hamren Police Station along anvangsi nelitum FIR pinangkoklo. Jasemet pen nelitum FIR kepinangkok at alamthe abang lapulo, thengpi kanghu jasemet pet itum West Karbi Anglong ahoi anat Jirikindeng lapen Langhemphi anat abang ke-ongdung arni pen tame thengpi kanghu abangke mane dode sangse chimit mepin asonsi nelitum thekpon longlo. Laso pen nelitum tame Karbi Lo Charli Asong pen abatai batai kenepdun long pen ladak Forest Department mate raikom saikhi along sitame nelitum nangpalelo. Lapen lasonsi kedamtang apor sitame itum cherap chiri pen nepdunbomlo. Bonsitame pini arni abangke thengpi kanghu atum kachomatha abangke ahir ingtangrak lapen phere meme lapen ningduk meme asonsi theklonglo. Anerlo kringkring apisi dak Langhemphi along tovar akrongpi along kanghu athengpi vanglo. Hadak labangso kanghu athengpi theklongsi hadak nelitum Karbi Lo Charli Asong Langhemphi Head Branch alanglitum a-team Samsing Timung hadak a-president pen japonsi nepdunlo, khangdunlo. Labangso kekhang ahut KSA aphan tame langphlot pen alanglitum ketengkheng pen alanglitum kedam bor-i pu ahut nelitum hadak a Langhemphi a-president akhei Samsing Timung abang hadak gari a-wiper chiripdunhetlo. Chiripdunhet pen sitame sangponpesi adha kilometer ne do alangphan ladak pen kachithurponsi ponsi alangphan sitame areng ahu pasodaklo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen nelitum ining kipung chepaklangsi nelitum ladak thana along vanglo lapen FIR tame pilo lapen nelitum Forest Department along tame agari tame athengpi agari tame nelitum palepon longlo. Lasi jasemet pet nelitum a-message isi abangke lalo, labangso athengpi kanghu atum anerlo kringkring konat pen asahos pensi keklem haidetlo. Dak ke manghu memelo lake, dak Forest Department atum kacherap jongsi ave pulote anerlo erdangdang tovarpi krongplut kevan ke lake badu dak klem haihe. Pulote dak ke Forest Department atum tame ladak ke thedung kacherap dokoklo pusi nelitum jongpon nangji. Lapen thu abangke haladak Karbi Lo Charli Asong isi kethedung asong atum hadak kekhangdun sitame langphlot pen alanglitum aphan apran tame armutpondet tame laso thengpi paparponji pu an kamatha ajakong kedokok pulote labangke thengpi kanghu abangke a-ok avi along kelut pamelo. Dak ke monit apran le armutdet sitame thengpi inghu long nangji pu halaso an a-character si pini abangke ke-ongdung thengpi kanghu atum aning along abangke lutchoklo. Lapuson apor jongsi pini ilitum hamphang atum lapen department atum kachari atum jongsi amek prangpre pen labangso kachoklem atum aphan action en-e pulote labangso thengpi kanghu pen kedamtang Mukroh along alam ki kedo chot kali, kevangji arni abangke la-an sute anerlo erdang erdang monit ardung along sa komane aphan patong kangchor, komane aphan patong kangbop, lason alamthe ke la-ansi arjulang lang ilitum. Lasi labangso media ahin pen choningrilo, authority atum nanglitum mek prang-on, nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council pen alangtum aphan salary nangkipi jasemet pet forest cheraikom nangkipi salary nangkipi adormoha chotchot pen ako thengpi ta panghulang, anerlo kringkring ta panghulang pulote nanglitum abang chetherak nangji pusi nelitum labangso media ahin pen nelitum sodak pen pachinilo. Ladak ranger atum, DFO atum, ladak forest achokomar atum an tame nanglitum nangning chiruinot. Lahai thengpi kanghu along dalali keklem abang ingtonnon pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sodak pen nanglitum aphan pachinilo. Lapen abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen tame pini arni laso thengpi kanghu along jongsi initiative endunde pulo tangte ladak thedung thedung a-corruption lapen thedung thedung aghotona abangke vangji arni doji. Ilitum thengpi cheraikom nangji, thengpi inghon nangji pu la World Environment Day arni, arnisi abangke thengpi arong epo, ningkan akangthim thengpi kanghu thulokji pu abangke labangke ilitum therak meme alam. Lasi nelitum puthot sodak pen pachini thulo, thengpi kanghu atum nanglitum ingtonnon, ingtonte pulote havar hapar aphan itum environment tame ilitum kachelar, itum thedung theklongsi ilitum e-ok epran tame ilitum kachotiki chophi-o, ilitum a-climate tame ilitum henodakpo, lapen abangke lason athengpi kanghu along komatne ladak nangkam kedunji along sitame kejut apor abangke nanglitum ahutur ason chekamsi alanglitum aphansi nanglitum abangke panorongpo. Lapen abangke Forest Department atum ta jongsi immediate nanglitum labangso aputhak nanglitum mek prangpre pen kelang charidunde pulo tangte nanglitum aphan sitame kevangji pini Karbi Lo Charli Asong aphan nangtengkhenglo, kevangji arni ke nanglitum aphan ta nangtengkheng haidetji latum. Lapen abang council atum sitame je labangso itum alir alon Karbi Anglong labangso lirseng lirsang thengpi aphan jongsi cheraikom ke pulote itum labangso Karbi Anglong alirseng lirsang halaso itum ketheklong araje abangke avepondetji. Lasi nelitum choningri padi khrimlo, immediate ning chelarnon, thengpi kanghu atum ta ingtonnon, forest department atum laso bangso adalali abang ington nangpo, council pen sitame lapuson konat pensi lapuson thengpi kanghu abirta kelong ma haladak officers atum aphan, haladak achokomar atum aphan bangso dak pen prapjin pen action en nangji. Lapen thu kejutsi kachiningri kangtung ladak inut banghini atum do. Dak forest asaikhi atum konatne thengpi kanghu gari neplonglo pute dak forest department along nangkroichoklo pulotangte kosonsi laso gari kaulai phlotji ma. Labangso kacherok tok atum ta inut banghini itum methang amonit atum ta do. Lasi halabangso lapuson akeheno atum aphan kacherapdunji akeng chejor-e atum aphan ta itum chiningrilo, ingtonnon, akeme asai itum dolang, itum business tame ilitum dak kaprek kaprek a-business tame itum keklem nang dolang. Itum ahakvar lapuson kemesen a-arje kepanahok pen abangke ilitum thangnat aleve kevangji arni itum si kadokave tame sungrap petji. Lasi kejutsi nelitum ako chiningri thulo, thengpi kanghu abang ingtonnon, ingtonnon, ingtonnon. Kalite Karbi Lo Charli Asong pen nelitum kachesong along abangke haladak abangke prekjak arje si thekpon longpo.